Nyob zoo nawb niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, kuv tuaj thaij ntawm lub tsua Pham Mai no rau sawv daws saib nawb. Lub tsua Pham Mai ces qhov no, tim no yog lub roob, roob dub los hais tias roob Kaus Mom. Roob Kaus Mom nyob rau nram no na, roob Kaus Mom. Roob Kaus Mom nyob hauv no lawm. Ces qhov no los rau tim no ces yog roob Pham Neeb, roob Pham Neeb nyob pem no. Roob Pham Neeb nyob saum no, roob Pham Neeb. Hnub no ces pom huab nti xwb tsis pom lawm. Zoo nkaus ntuj ntxoov ntuj yuav los nag ces kuv thiaj tsis mus puag saum Pham Mai, zos Pham Mai saud lawm. No ces tej no ces teb li teb xwb, teb chaws Pham Mai no. Lub zos Pham Mai kiag nyob puag saum no. Zos Pham Mai nyob saud. Hnub no kuv paub hais tias mus saud los pom pom huab ces ntshe thaij tsis laib dab tsi ces thiaj tsis mus lawm. Kuv muab thaij thaij no rau nej sawv daws saib xwb os. Nyob zoo sawv daws.